Bismillahirrahmanirrahim. Semoga nggak ada halangan apa-apa dan rintangan. Semoga selamat sampai tujuan, amin. Oke, coy. Aduh, hujan nih. Isi, Pak. Sampai sini hujan, coy. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kemana tadi ya? Lihat sini ya. Gua mau gas balik, cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga nggak ada halangan apa-apa dan rintangan. Semoga selamat sampai tujuan, amin. Di sini gua gas sendiri ya. Alhamdulillah. Cuaca hujan, cuy. Ini mana putar baliknya nih? Lah, kok kagak ada? Oh, di sana nih. Mau ke Bakauheni ke sana, cuy. Ya, gerimis lagi. Asik. Hujan-hujan boncengan sama doi. Jalanan sepi, coy. Mungkin karena pada liburan juga kali ya. Gak tahu nih di bundaran ada penyekatan nggak. Semoga aja nggak ada. Waduh, disekat, coy, di sana, coy. Yang mau ke ini. Arah Teluk disekat, cuy. Baru buka kayaknya tuh. Sono nggak ditutup. Bismillah aja dah.
Vespa Matic pakaian sapam cuy. Mantep nih kalau digarap. Yang lagi tren itu si JJ sama skuter mania Jakarta Selatan. Oke, pulangnya kita nggak usah terlalu ngebut amat karena kan masih luang waktu. Oke, gua skip dulu. Tetap ikutin terus Jawa Official sampai rumah. Oke. Cuaca berkabut coy, berkabut dingin. Buset dah, dingin banget. Hujan di sini berarti. Waduh, nih kamera gua pasti basah nih, layar monitor. Soalnya gua nggak pakai ini coy, nggak pakai waterproof. Gua berhenti mana ya? Habis turun hujan berarti sini. Basah coy, gila dah. Waduh, mobil depan nih nyiprat airnya.